Partiit apeqqarissaarfigineqarnerat nangillugu aallakaatitsinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tamatuma una Atassut maani apeqqarissaarfigissavarput. Steen Lynge, Gerhard Petersen, Sivert K. Heilmannilu maani piareersimapput. Taakkununnga apeqquteqaruit Facebookimi quppernitsinnut facebook.com titarnikip pungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit. Aallakaatitsinnillu kinguninngua telefonimut 36 16 66-imut taakkununnga apeqquteqaruit sianersinnaallutit. Og klokken 20.50 er jeg klar med en dansksproget udgave af Krydsild. Gæsterne er næsten de samme, og der kan du også skrive ind, og det kan du gøre på facebook.com/GrenaSNX, så når jeg nogle af dem til sidst i udsendelsen. Efterfølgende, efter Krydsild, er Atassut også direkte i radioen. Har du spørgsmål til dem, så kan du ringe ind fra klokken 21.15, og det er også på 36 16 66. Jeg glæder mig. Vi ses. Apeqqarissaartinnata ilisarititsisut una takoqqaalaariartigu. Atassutip pingaartippaa kiffaanngissuseq toqqissisimanerlu aallaavigalugit inuiaqatigiit sinaakkusersorneqassasut. Atassut isumaqarpoq inuup atugarisaminik nammineq ilusilersuisinnaaguni inuiaqatigiinnut tunniusserusunnera annertunerulersartoq. Tamannalu anguniarlugu toqqissisimanartunik sinaakkusiinissaq Atassutip aqqutissiuukkusuppaa. Pisortat inissiaataat pisariaqartitsisunut atorneqassapput. Sapinngisamik periarfissallit amerlanerpaat illuuteqarnissaat anguniartariaqarparput. Atassutip nammineq illuuteqarneq immikkut akilersinnaasoq tamanullu atuuttussaq aqqutissiuukkusuppaa. Tamannalu qulakkeerneqassaaq illuuteqarnermik taarsigassarsiat erniaasa tamakkiisumik ilanngaataasaleqqinnerisigut. Meeqqat atuarfiat tunngaviusariaqarpoq toqqissisimanartoq pitsaasorlu siunissamik qulakkeerinnittoq. Meeqqat atuarfiinit naammassisut ingerlaqqinnissaminnut piareeqqasut Atassutip angorusuppaa. Taamaattumik atuarfinni 11. klassi atuutilernissaa Atassutip anguniarpaa. Ilinniarfiit qaffasissumik pitsaassuseqarnissaat Atassutip pingaartippaa. Tamannalu tunngavigalugu ilinniarfiit piumasaqaataat annikillinagit pitsaassusaasa qaffassarnissaat Atassutip anguniarpaa. Aalisartuugaanni piniartuugaanni imaluunniit nunami suliffimmik nammineq ingerlatsisuugaanni ingerlatsinermi sinaakkutissat pitsaasuusariaqarput. Nammineq suliffiuteqarneq pilerinartuunissaa imminullu akilersinnaanissaa Atassutip anguniarpaa. Tamannalu qulakkeerneqassaaq suliffimmik aallartitsinermi akileraarutitigut annikillisaanikkut aammalu allaffissornikkut oqilisaanikkut. Savaateqarneq annertuumik ingerlanneqartoq annertunerusumik ingerlanneqarnissaa Atassummiit anguniarparput. Savaateqarneq annertuumik nunatta kujataani ingerlanneqartoq pitsaasumik akilersinnaanerusumillu ingerlanneqarsinnaanera Atassutip pingaartippaa. Ukiukkut savat nerisassaannik tikisitsisarneq akisoqisoq qaangerniarlugu aqqutissiornissaq Atassutip anguniarpaa. Nunatsinni naatitanik annertunerusumik nammineq pilersornissaq Atassutip pingaartippaa. Tamannalu anguniarlugu naatitsisinnaaneq patajaatsoq qulakkeerniarlugu naatitsinermik suliaqartut qanimut peqatigalugit Atassut suliniarpoq. Nunatta aningaasaqarnikkut nammineq napatittoq Atassutip anguniarpaa. Tamannalu anguneqassappat aalisarnerup saniatigut pisuussutinik uumaatsunik atuinissaq pisariaqarpoq. Atassutip nunatsinni pisuussutit uumaatsut atorneqarnissaat anguniarpaa. Pisuussutinik uumaatsunik piiaanissami nunatta annerpaamik iluanaaruteqarnissaa anguniartillugu pingaaruteqarpoq aatsitassat suuneri aallaavigalugit akileraarusersuisarnissaq. Aatsitassanik piiaanerup saniatigut nunatsinni sulisoqarnermi najugaqavissut aammalu suliassaqartitsinermi suliffeqarfiit nunatsinneereersut salliutinneqartarnissaat Atassutip anguniarpaa. Tamanna qulakkeerneqassaaq inatsisit isumaqatigiissutillu ersarissut pilersinnerisigut. Atassutip uranimut naaggaarneq isumaqataaffiginngilaa. Nunarput uranisiornianngilaq. Ilisimassavarpulli aatsitassat amerlanerit uranimik akoqalaartarmata. Tamannalu nunat allat assigalugit annerpaaffilerlugu aatsitassanik piiaanissaq Atassutip anguniarpaa. Siunissaq angeqaaq inornartoqaqaaq orninniartigu piniaqatigiilluta. Nunarput angeqaaq. Nunatta aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlanneqassaaq. Tulleriiaarinerit nunatsinnut pitsaasut aallaavigalugit ingerlatsineq pisariaqarpoq. Aningaasaliisarnermi soorlu sanaartortitsineq oqimaaqatigiinnerusumik ingerlanneqartariaqartoq Atassut isumaqarpoq. Taamaaliornikkut suliffissaqartitsineq oqimaaqatigiissoq patajaatsorlu anguneqassammat. Nunatta aningaasaqarnera pitsaasoq anguneqassappat aamma pingaaruteqarpoq pisortaqarfiit suliffeqarfinnik nunatsinneereersunik qanimut suleqateqartarnissaat annertusartariaqarmat. Tamannalu qulakkeerneqassaaq pisortaqarfiit kiffartuussinernik aammalu atortussanik pisinerminni nunatsinni suliffeqarfinnik suleqateqarnerulernerisigut. Nunarput angeqaaq iluatinnaqaaq oqartussaaffigitsigut suleqatigiilluta. Kisimiinnata atatsigut. Atassutip pingaartippaa nunatta nunarsuarmioqatitsinnut ammasuunissaa. Kulturitta taamatullu oqaatsitta eriaginissaat ineriartortittuarnissaallu aqqutissiuuttuartariaqarpavut. Tamannalu qulakkeerneqassaaq nipilersorneq, isiginnaartitsineq, filmiliorneq kiisalu ilinniartitaaneq aqqutigalugit. Taakkuuppummi kulturitsinnik oqaatsitsinnillu nittarsaasussat. Suliassaq angeqaaq unammillernaqaaq akisussaaffilitsigut suleqatigiilluta. Qinerseqqaartussat qinersisartullu qinersilluarnissaannik kissaappagut. Qinersilluarisi. Atassutikkut tamassa. Oqimaaqatigiissumik ineriartorneq kiffaanngissuseq allanut ataqqinnittoq. Qineqqusaarutissinnik taakku uteqattaartorujussuugatik. Sorpiaat ukua pingasut pingaarnertut qineqqusaarutigaasigut, Gerhard Petersen? Tassani pingaartipparput taamannak kiffaanngissuseqarluni immaqa inooqataanermi aamma allanut ataqqinninneq pisariaqarmat avataaninngissuuppata imaluunniit nunat iluani pippata. Uani qineqqusaarutitsinni periutsit qanoq iliorluni nunarput ingerlanneqarnissaanut tunngaviit, isumaqarpugut tassaniippata imminut ataqqeqatigiinneq, taavalu aamma ataqqeqatigiilluni oqaloqatigisinnaaneq. Tassani inissinneqarpata, taava isumaqarpugut alloriarneq annertoorujussuusinnaasoq. Tassa sorpiaat pingasut anguniarpisigit, isissagaluarussi? Isissagaluarutta soorunami ima anguniarparput silittumik naalakkersuisooqatigisinnaanermik tassani pilersitsisinnaaneq qaaqquneqassagutta. Taavalu aamma minnerunngitsumik inuutissarsiutit pitsaanerusumik ima toqqammivissaqarnissaat, taavalu minnerunngitsumik aamma suliffissaaleqinerujussuaq maannakkut taama annertutigisut sorsuutigineqarnissaa. Kikkorpiaq qinersisartoraasigut, kikkunnut saaffiginnippisi, Steen Lynge? Tassa soorunami qinersisartut tamaasa saaffigivagut. Suleqateerusuppagut. Imatut aalajangersimasunut toqqaaqanngilagut, kisianni una pilersikkusupparput imminut napatissinnaaneq taanna aningaasaqarnikkut, inuiattut kisianni aamma inuit ataasiakkaat utoqqalinissaminnik soorlu sipaarnissaat periarfissikkusupparput. Taannalu anguneqarsinnaavoq illuuteqarnikkut. Soorlu oqariartuutigivarput uani illuuteqarsinnaaneq taanna anguniartariaqarparput taama sapinngisunut, kaammattuinikkut taavalu sinaakkusiinikkut pitsaasumik. Pissutigalugu inuiaqatigiit aningaasaqarniarnerat patajaatsumik inississagutsigu. Taava pisuussutit tassalu nalillit ataavartut illut pilersittariaqarpagut inuit namminneq piginissaannik. Qularnanngitsumik taanna tikeqqissuarput. Atassut parti angisoorsuunnikuuvoq, massakkulli oqarsinnaavoq mikisunnguusoq. Qanoq ilillusi qaqeqqinniarpisi, Siverth K. Heilmann? Qaqeqqissaqqaarpugut aamma qinersisartugut aalajaatsuupput, taamaakkaluartorli nammineq ilutsini avissaartuuttoqarnikuuvoq, taanna isertuutassaanngilaq. Kisianni tapersersorterpassuaqarpugut Atassumminngaanniit, inuusuttuninngaanniit aamma utoqqaat, taama oqartoqartaraluarpoq utoqqaat partiiriaatigut, kisianni takusinnaavarput inuusuttorpassuarni aamma Atassut qinersisoqartartoq aammalu qineqqusaarnermi takuneqarsinnaasoq. Inuusuttoq taavalu aamma utoqqasaaq soorlu uagutsitut ittut. Taamaattumik qularnanngippoq Atassutip politikkia ersarissoq inuutissarsiornermi sammisorujussuaq aammalu suliffinnik pilersitserujussuusseqarneq partiilli aallartikkami partiit allat aamma Atassutip politikkianik malinnaajartulernera taanna ersarissorujussuusoq arajutsineqarsimagunanngilaq massakkut. Ukiut sisamat qaangiuppata maani nikorfaqatigiittuugutta, suna angusimassallugu, illit, Gerhard Petersen, suna naatsorsuutigissagaluarpiuk angusimassallugu pingasunik taasaqarsinnaavit? Suliffissaaleqinerup arpaarujussuarsimanissaa. Taavalu aamma aatsitassarsiornermi annertunerusumik aningaasarsiorlersimasugut. Taavalu aamma minnerunngitsumik nunatta pissarititai annertunerusumik atulersimallutigit oqallisigineqarnagit. Atassumminngaanniit 2011 2012 upernaakkut Inatsisartut ataatsimiinnerani siunnersuuteqanngitsoorpusi, tassani piffissaq piumasaqaatillu naammassisinnaasimanngimmat. Qanoq ilillusi qinersisartut taamaattussataatigisinnaavasi? Ja, tassa uggornaraluartumik taamanikkut taamatut pisoqartoorpoq, ilaatigut allaffissorneq kukkuluttortoqarnerput tunngavigalugu. Kisianni maannakkut qineqqusaarpugut Siumut isigaluta taannalu isumaqarpunga sammissagipput. Tamanna kisianni taamatut pisoqarsimanera naammaginarpa? Soorunami naammaginanngilaq qinersitsinnut, taamannalu naqqinniarlugu aamma suliniuteqarsimavugut 2012-imi ukiakkut tamakku saqqummiussimasagut ingerlateqqillugit taavalu aamma ilallugit. Una qineqqusaarutissi misissuataarnerani paasinerpaaq aamma ilageeqarnerup ataani den apostolske trosbekendelse siuarsarniarlugu aamma siunniussisusi. Upperisarsiortunngorassi, Stenlund? Naamik, kisianni oqaluttuarisaanitsinni sivisuumik taanna upperisaq nunatsinni ingerlanneqarsimavoq. Taava taanna upperisaq soorunami inuiaqatigiit ilatsinnut pingaartinneqartorujussuuvoq suli. Naalakkersuisooqatigiit aallartikkamikku uani malunnartorujussuarmik upperisaq soorlulusooq tunulliunniartutut suliniuteqarnikuupput immaqa naligiissitaaneq taanna anguniartillugu. Kisianni uagut isumaqarpugut ataqqineqartariaqartut inuit upperisaminnik aallusserusuttut. Taava oqaluttuarisaanitsinni aallutarisimasarput taanna soorunami salliutittariaqarparput amerlanerit suli upperisarinnginnamik. Kisianni taava taannarpiaq sooq qineqqusaarutiginngilisiuk? Tassa Atassutip iluani ilaasortaqarpugut pingaartitsisunik tamakkuninnga. Taava aamma soorunami Atassut suliassamigut tigusimavaa innuttaqarata upperisaqarnermut taamatut aallusserusuttunik taavalu aamma qulakkeerinnikkusuttunik imatut sullinneqarnerminnik ajornerulinnginnissamik kissaateqartunik taava aamma taakkua soorunami sullikkusuppagut. Lutherikkuusut uku amerlanerussuteqartut, taakkua puigorassigit? Taamaanngilaq, kisianni kristumiussuseq tassa arlalinnik sammiveqarpoq. Taava taakkua apostolikkut sammisunut kissaateqarsimapput aamma uagut sullinneqarusuppugut ikinnerussuteqaraluarluta. Taamaattumik aamma naligiissitaanerput aallaavigalugu sullinneqarusunnerput saaffiginnissutigaarput, taava Atassumminngaanniit soorunami inissaqartikkatsigit kikkuugaluarpata taakku sullikkumallugit aalajangersimavoq. Qanormi sutigullu taakku sullinniarassigit? Tassa taakkua taamatut upperisamik sammisaqartut qanimut suleqateerusuppagut, qulaajarusupparput suna atorfissaqartikkissi taamannak oqariartornissinni. Taava taanna qulaajareerutsigu suliaq aallartikkumaarpoq. Uagut massakkorluinnaq nammineq aallutinnginnakku akisinnaanngilakka sorpiartaa aaqqittariaqarnerani. Upperisarsiorneq politikkimut tulluarpa? Uanga nammineq inuttut oqassaguma, apeqqutaannga upperisarsioraanni upperisarsiunngikkaanni, kisianni inuiaqatigiinni sullissiumaneq, taavalu tamakkiisumik sullissiumaneq, taanna apeqqutaasariaqarpoq politikkimik suliaqarniaraanni. Tassa taava imaappoq aamma inuiaqatigiinni ilaqarpugut upperisamik pingaartitsisunik, aamma taakkua soorunami atugassaqartariaqarput, aamma ilaqarpugut upperisarsiornermik aallutaqanngitsunik, aamma taakku inissaqartariaqarput. Pisortat inissiaataat pisariaqartitsisunit atorneqassapput suliffeqarfiillu namminneerlutik inissianik sanaartornissaat aamma qineqqusaarutissinnut eqqartorpassi. Suliffeqarfiinukua suut eqqartorneqartassani? Suliffeqarfiit tassani eqqartorneqartut minnerunngitsumik tassaapput Namminersornerullutik Oqartussat suliffeqarfiit taava annertuut, taakkulu ukiuni kingullerni maannakkut soorlu naatsorsuutigut milliard affaat tikillugit sinneqartoorput. Tassani isumaqarpugut akisussaaffimmik annertunerusumik tigusaqartariaqalersut, taamaalillutik nalinginnaasumik inissiat taava immaqa inuinnaanerusunut aamma annertunerusumik tassani aallunneqarsinnaaniassammata. Tassanilu kivitseqataanissaat pingaartipparput. Taavalu aamma minnerunngitsumik taakku suliffeqarfissuit akisussaaffimmik annertunerusumik sulisuminnut tigusisinnaanerat pingaartipparput, soorlu sillimmasisut tungaatigut, napparsimalersinnaaneranut sillimmasernerisa tungaatigut. Taamaalilluta aamma inuiaqatigiit oqalusaaneqarsinnaanerat tassani sulissutigalugu. Taakkua pisatit suliffeqarfiit taajulaarsinnaavigit suut sorliit pinerlugit? Tele Greenlandikkut pisinnaavarput, Royal Arctic Lineikkut pisinnaavarput, Royal Greenlandikkut pisinnaavarput, KNI-kkut pisinnaavarput, taakkua suliffeqarfissuit angisuut annertoorujussuarmik ulluinnartsinni attuisuusut. Inuiaqatigiit akisussaaffii suliffeqarfissuarnut tunniunneqaannanngillat taamaalilluni? Naamik, Taamaattoqanngilaq tassaniipput inuiaqatigiit pigisaat suliffeqarfik. Taamaalilluni aamma sulisorpassuit tassaniittut. Maannakkut ilorraap tungaanut qujanartumik ingerlaarparput aamma sinneqartoorluartalerlutik uagut atuisutut nunatsinni akilikkatsinnik. Taamaattumik aamma pisussaaffeqarput atuisunut nunatsinni innuttaasunut taamannak pitsaasumik pinnissaminnut. Taava tassa imaappoq taanna nammineerlutik aningaasalersorlugu pissapput sanaartortitsineq, tassani siunertaarpasippoq taanna. Tassani siunertaavoq suliffeqarfiit taama ittut sulisuminnik annertunerusumik soorlu sanaartorsinnaanerat, aammalu ilaatigut taamaaliorluartareerput qujanartumik. Kisianni uagut partiitinni oqarpugut annertunerusumik taanna isumagisinnaasariaqarpaat. Aatsitassarsiorneq siunissatsinni tassa avaqqunneqarsinnaanavianngilaq. Taassumalu saniatigut inuussutissarsiutitsinni siuarsagassatut ilissi suut isigivisigit, Sivert K. Heilmann? Ja, aatsitassarsiorneq aallartinneqartariaqartoq piaartumik Atassumminngaanniit oqariartuutigiuarparput. Taassuma saniatigut suliffissuit angisuut soorlu alkuakkutut ittut piaarnerpaamik aallartinneqarnissaat Atassummi aamma oqariartuutigaarput. Allaallumi kingusinaarsimanngikkuta alkuamik isumaqatiginiarnissat Inatsisartunngortussat siullerpaatut suliffissat ataavartut ukiuni 100 tikillugit suliffissat pilersinneqarsinnaaneri Atassumminngaanniit sulissutigerusoqaarput tassani inuussutissarsiutit nutaat siunissami pisariaqarteqaagut nunarput namminiilivinnissamut angereersoq akileraartartutut taavalu aamma siunissami sorpassuarnut Inatsisartut innuttaasut kissaataannut akissaqartitsissagutta suliffiit ataavartut pilersittariaqarpagut nunami taavalu minnerunngitsumik aamma aalisakkat takkukkaluttuinnartut taakkua aamma eqqumaffigalugit aammalu atorluarlugit isumatuumillu aningaasarsiutigineqarnerusinnaanissaat sulissutigerusoqaarput. Tassa aatsitassarsiornerup aalisarnerullu saniatigut tassa imaluunniit taakku kisiisa isumalluutissaraangat taamanna paasisariaqarpa? Naamerluinnaq, takornariaqarneq allallu soorlu erngup tunisaanissaanut suliniutit allallu ingerlajuareerput, innuttaasut ilikkartariaqarparput namminersorlutik oqartussat kisimik isumalluutigalugit suliffinnik aallartitsinissaq suliarisussaannginnatsigu. Nammineq angerlarsimaffitsinni tassa kommunerisatsinni innuttaasut sutigununa ikiorsinnaagigut, innuttaasut sutigununa piumaffigisinnaagaatigut suleqatigiinneq suliffinnillu aallartitsiniarsinnaanermut pikkorissuseqarnerusariaqarpugut sinerissami aamma. Taamaattumik pingaaruteqarpoq soorunami Inatsisartuni sulinermi suliffissanik nutaanik aallartitsiniarnermi sinaakkutissanik tamatta eqqummaariffigalugit tamakkua sinaakkusersornissaat taavalu aallartitsisinnaanermut pilerilirsitsisinnaaneq nammineerlu aningaasaliisinnaasut suliffinnik ukiorpassuarni ataavartunik aallartitsisinnaanerat aqqutissiuuttariaqaratsigu pisortamik kisimik suliffinnik aallartitsinissaq isumagisinnaanngimmasiuk. Qanormi ililluta aqqutissiuutissaatigut? Politikkikkut sulinermi aqqutissiuussinnaavagut taamaappoq aamma soorlu nammineq kommunerisatsinni misilittagaqarfigaarput. Innuttaasut soorlu aatsaat oqaatigiga ornissinnaavagut sutigut suliffinnik aallartitsiniarnerminni aammalu uagut sutigut ikiuussinnaavagut. Tassa pilerinarsaariuarneq pisariaqarpoq. Iluatsissappat nunatsinni tamatigut suliffissaaleqisut apparsarlugillu aningaasarsiornissaat aqqutissiuuttariaqaratsigu. Inunnik isumaginninnermi aningaasartuutit takusinnaavarput massakkut suliffissaaleqisut 5400-usut. Taama amerlatigisut tanngassimaarutissanngilaat. Taakkua sapinngisamik pillisikkiartuaarnissaat isumagisariaqarparput. Suliffeqarfeeqqat matooranngikkuni sulisuminnik soraarsitseqattaarput. Taakkua qanoq ikiorsinnaavugut? Ikiorusuttorujussuuvugut. Qanormi? Sanaartorneq illoqarfimmi soorlu maani illoqarfissuarmi taaneqartarpoq, eqqartorneqartorujussuuvoq. Atassumminngaanniit Inatsisartut oqaluttarfianninngaanniit oqaatigiuarparput. Sanaartorneq illoqarfinni mikinerusuni aamma nunaqarfinni naligiikannernerusumik ingerlanniarneqartariaqartoq soorunami kommunit KANUKOKA-lu tassani avaqqunneqarsinnaanngillat suleqatiginissaat. Taamaattumik apeqqutit tassuuna akissagukku tassa Saneqatigiinneq, paaseqatigiinneq, pilersaarusioqatigiinnerlu piviusunngortitsinissarlu saneqqunneqarsinnaanngillat. Nunat aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlanneqassaaq, nunarput aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaasoq qineqqusaarutissinnut aamma eqqartorparsi. Qanoruna taanna paasisara, Ida Gerhardt Petersen? Paasisariaqarpoq tassa sapinngisamik imminut naleqqussuutoq tassa isertitat taava aningaasat atukkat tassani minnerpaamik naligiissumik inissisimanerat. Aamma pitsaanerpaasooq soorunami aningaasarsiorlualerutta taamani toqqorterisinnaaneq. Kisianni maannakkut taamaattoqanngilaq. Taamaattumik uagut tungitsinninngaanniit aningaasarsiorsinnaasut suliffeqarfiit aallartissinnaasut taavalu taakku atugassarititaat sapinngisamik pitsaatinniarnissaat sulissutigaarput ilaatigut soorlu selskabsskatti eqqartorusupparput appartissinnaanera tassami maannakkut 37 procentiusoq nunanut assigiinngitsunut naleqqussartakkatsinnut eqqaasagutsigu qaffasinnerujussuuvoq, soorlu Island eqqaagutsigu 15 procentiinnaavoq. Taakkulu ajornartorsiornikoorujussuupput uagutsinni ajornartorsiornerullutik. Kisianni qaangerpaat tamakku aqqutigalugit suliffeqarfiit namminersortut annertunerusumik periarfissillugit. Tassami nunarput maannakkut 80 procent angullugu pisortaninngaanniit ima isumagineqarpoq suliffeqarnerup tungaatigut. Nuna namminiileriartortoq annertunerusumik namminersortunut periarfissiisariaqarpoq. Taamaattumik aamma oqartuuvugut ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suliffeqarfissuit Namminersornerullutik Oqartussat pigisaat namminersortunngorsartariaqartut privatinut tunillugit. Uani Ilulissani qineqqusaartitsinitsinni imaluunniit qinersisartunik ataatsimiisitsinitsinni oqaatigivat nunarput aningaasatigut amigartooruteqarluni ingerlasinnaasoq. Aningaasatigut taamannak qanoruna aqutsiniarnersi tassami killormuunngillat taama oqarnitit, oqaatigivammi tassa Ilulissaniinnitsinni ajunngilaq, amigartooruteqarluta ingerlasinnaavugut. Ja, ilumoorpoq taanna. Aamma taanna tupinnartuliaanngilaq amigartooruteqarluni ingerlasinnaaneq. Una pingaartikkaanni soorlu nunatsinni isiginnaaginnarsinnaanngilarput suliffissaaleqisut taama amerlatigisut. 5400. Taava aamma sanaartornerup unissimasoq sinerissami. Tamakku isiginnaaginnarneqarsinnaanngillat innuttaasut nunatsinninngaanniit aallartut. Taava aamma sumiiffinni assigiinngitsuni nunat immikkoortuini nooraartut allanut. Tamakku isiginnaaginnarneqassappata taava aap, taava maannakkut ingerlaannassuugut. Kisiannili aallartitsiniarutta suliffissanik taava aamma piumasaqartariaqarpugut pilliuteqarsinnaanitsinnik. Tassaniuna taanna pineqartoq aallartitsinissaanermik taava aningaasaliissutit taama atorlugit. Ukioq ataaseq imaluunniit marluk annerpaamik tamakku eqqartorsinnaavarput. Tassa pilliuteqartussaavoq nunatta karsia. Tassa nunatta karsia pilliuteqartussaavoq soorunami. Nunat isiginnaaginnarsinnaanngilaat, imaluunniit politikerit isiginnaaginnarsinnaanngilaat, atuarliortut, amerliartortut, suliffissaaleqisut amerliartortut. Taamaattumik pilliuteqarsinnaasariaqarpoq aamma. Kisianni nunatta karsia imaqanngilaq, una ukiut qulit tulliuttut unammilligassat eqqarsaatigissagaanni milliardinik amigaateqartalertussaavoq atugarissaarneq ingerlatiinnassappat. Taanna arlaatigut qununarsinnaanngilaq. Soorunami qununartorujussuuvoq. Aamma qanoq iliuuseqanngivissorutta navianartorujussuuvoq. Uagut tassa tungaaninngaanniit qanoq iliuuseqarusuppugut taanna qaangerumallugu. Uani aningaasat taakkua taakkuinnartut eqqartorneqartarput. Kisianni sulissutigisariaqarparput aningaasat annertusinissaat. Taamaalilluta aamma agguarsinnaasarput annertusillugu. Taamaaliorsinnaavugut soorlu royalty eqqunneratigut aatsitassat sukkanerusumik aallartillugu nultolerance peerlugu qunugiunnaarlugu aningaasarsiornissarput. Ila, aningaasanik piumaqalutalu ajornaqaaq aallartitsiumanngissinnaanngilagut. Uanimi taamani soorlu nunarput amigartooruteqarluni ingerlassapput immaqa nunanut allanut atorniarsinnaaneq nunanillu allaninngaanniit aningaasaqarnitsigut isiginiarneqarnerput tatiginassutsiminnut arlaatigut sequminneqarsinnaanissaa qunugisinnaanngiliuk? Nunarput atorniartaraarnikuuvoq aningaasanik. Taanna tupinnartuliaanngilaq aamma aningaasat siunertalimmut atorneqassappata, isumaqarpunga taanna ajornaquteqanngitsoq. Aamma nukissiuutinut allanullu sanaartugassanik annertuunut atorniartaraarnikuuvugut, aamma soorlu mittarfiliussagutta aamma atorniarsinnaavugut, isumaqarpunga taanna qunugisassaanngitsoq. Nunattami tassami isigineqarnissaa taanna qunussutiginngilarsi tassa. Tassani qunussutiginngilara, pissutigalugu takusinnaagutsigu ikani ungasiamiittoq, tassani isertitsisinnaavugut imannak annertutigisumik. Tassami puigussanngilarput, nunatsinni 57.000-iinnaavugut. Arlaatigut aatassaarsiorfiit angisuut iluatsilluarpata, taava royalty iluatsippat, taavalu aamma skatteertussaammata, aamma skattit taakku akilereerpata, isumaqarpunga nunatta karsia immerluarneqalersinnaasoq. Sjúrður K. Heilmann. Ilassutigilaaginnarniarlugu una karseqarnermi, karsip immaqarnerani kommuniuppat taava Namminersorlutik Oqartussat procentimik aalajangersimasumik karsi imaqarsimasariaqarpoq taavalu aammalu minnerpaaffissaliisoqartariaqarpoq. Taanna oqaatiginiaannarlugu kisianni tassa siulittaasorput ilumoorpoq, siunissami isigisumut piaarnerpaamik aningaasarsiornissaq nunatta massakkorpiaq pisariaqartippaa, akissaqanngilagut suliffissanut taanna aallartitsilertornissamut, aamma akissaqanngilagut innuttaasut kaasarfiininngaanniit suliffeqarfiilluunniit aallarfigiuaannarnissaannut, taamaattumik sukkanerpaamik suliffinnik ataavartumik pilersitsigutta assersuutigiinnarlugu sanaartornerup naliinnaani Alcoa aallartinneqaraluarpat 1,5 milliardit SIK aningaasarsiai minnerpaaq aallaavigalugit isertinneqarsinnaagaluarput. Soorlu kiffartuussinissakkut allallu ilanngunnerit. Taamaattumik nunarput pisuussutinik ulikkaarpoq, pisuussutit uumaatsut taavalu aamma pisuussutit uumassusillit. Atorluarutsigit nunatta karsia immerneqarsinnaanera massakkornit annertunerusumik qularutiginngilarput. Sanaartukkat sorleq eqqarsaatigaagit? Sanaartukkat assersuutitut taava Alcoa aallartinneqarpat tassani erngup nukilioqqaartussaapput, tasersiami taavalu tarsartuup tasiani taavalu aamma kingusinnerusukkut aatsitsiviliornermi. Sanaartorneq taanna ukiut tallimat missaanni ingerlasussaavoq. Tassani pivara oqaatigigakku 1,5 milliardit missaat. Kisiannimi taanna utaqqeqqaartussaavoq massakkut maannanga iliuuseqartariaqarpugut. Ja, iliuuseqassaagut tassa imatut paasillugu Inatsisartunngortussat nutaaq neriuutigeqaara piaarnerpaamik naalakkersuisuusut massakkut piareersarluarsimallutik Inatsisartunngortussanut saqqummiunneqassasoq isumaqatigiinniarneq sukkanerpaamik aallartissinnaaqullu. Tassa taanna kisiat isumalluutigaasiuk? Naamik. Atassumminngaanniit Inatsisartuni sulinitsinni naalakkersuisooqatigiit aningaasanik isaatitsinissamik pisariaqartitseqisut ikiorniartuarpagut. Aalisarnikkut aaqqissuussineq pitsaanerusumik unitseqattaarneqaranilu ingerlasuuppat suli isertitassat amerlanerujussuit pisariaqartitagut tassani aasinnaagaluaratsigit. Kisianni qeqqata tungaanut assersuutigalugu fabrikkit matoqqasarput ilaatigut ukiup affaa manna tikillugu matoqqasoqarpoq. Nunaqarfinni tusagassiorfiit matusaqattaarneqarpoq, qaleraleqarfinni aamma matusaqattaarnera arajutsisimanngilagut. Tamakkuukkua suli amerlanerusunik aningaasanik isaatitserusukkaluarluta aalisartut suliffissanik aamma pilersitsisussaammata, taavalu karserput kommuni taavalu aamma nunatta karsia immerneqartussaammat tassuunaqqullugu. Aalisarnermut politikki qanoq ittoq, iluaqutaasussaq ilissi takorloorassiuk? Tassa oqaatigivarput aalisarnermut politikki tassaasariaqartoq, aalisartut misilittagaat piulusullu suleqatigiilluarnerisigut paaseqatigiinnikkut pisassiineq uneqattaanngitsoq aammalu naliliisarnerit eqqornerusut ingerlanneqartariaqalersut. Ukiorparujussuit raajaappata, qaleraliuppata, allallu aalisakkat TIC-mi pisassiissutaasartut nungunneqartuaannarput. Ukiorluunniit ilaatigut naanngitsoq. Oqartoqartaraluartoq, TIC millisariaqartoq, nungulermatagooq, ukiut taamannani ingerlanikooq, manna tikillugu. TIC-lu nunguttuaannarlugu, taannalu Takussutissaannaavoq suli aalisararpassuaqartoq aali qalerallit raajallu kisiisa eqqartornerugut allat saarulliit aalisakkallu allat aggerput taakkulu aamma eqqarsaatigilereertariaqarpugut. Killilersuineq tassa naamik aat? Killilersuinermi siunertaqaannarluni killilersuisoqassanngilaq. Atasuminngaanniit piuaannartitsinissaq pingaartipparput. Kisiannili paaseqatigiinneq, aalisartut, biologit, taavalu kattuffiit susassaqartut, tassani isumaqaratta pitsaanerusumik aningaasarsiornermut peqataanerusariaqarnerput, pisariaqarmat, paaseqatigiinneq suleqatigiissinnaanerlu angusariaqarparput Inatsisartuni. Una MSC-mik taasartagaat aamma nunarsuarmioqatitsinnut pingaarutilittut isigineqartut tassa piujuaannartitsilluni pinissaq. Taakkua qaangeqattaarniaraanni arlaatigut qununartoqanngilaq nunarsuarmioqatitsinninngaanniit aalisagaatitta tununneqarnissaat, tassami pisiniarfissuit allallu taakkua ilaatigut meqqeqanngikkaangata pisiariumajunnaareernikuuaat. Tassa taama oqaluttoqarpoq meqqilersuisarnermi aaqqissuusseriaaseq taanna amerlanerussuteqartunik akuerineqarnikuuvoq aamma eqquneqaqqammerpoq kisianni taamaakkaluartoq aki pitsaanerulissammanngooq kisianni unammillernermi inatsimmi sanagatta assersuutigalugu qaleraleqarfimmi Halibut Greenland taava Royalillu unammisorujussuupput. Akit namminnerluinnaq MSC eqquneqanngikkallarmat qaffanikuupput. Tassuuna takutinneqaannarsinnaavoq unammillerneq aamma aalisartunut taavalu nunatta karsianut aamma iluaqutaasinnaasut. Tassa MSC-mut akerliuvusi? MSC tunngaviatigut Atassumminngaanniit oqaaseqarfigisarnikuuarput akerlerinagu kisiannili massa piffissaanngitsoq MSC eqqunnissaa piaarpallaartoq oqaaseqarfigisarnikuuarput minnerunngitsumillu akiliisitsisarneq 1500-mik akerlerilluinnaripput. Una allamut saalaarut nunamik piginnittussaatit taanitta Danmarkimit isumaqatigiinniutigeqqinnissaanut piginnaatitaaffik Atassutip suliniutiginiarpa. Taannaana qanoq paasisariaqartoq Steen Lynge? Qineqqusaarutissinnut taama allaqqammat. Apeqqut peqqilarsara. Ja, tassa nunamik piginnittussaatit taanitta Danmarkimik isumaqatigiinniuteqarnissaanut piginnaatitaaffik Atassutip suliniutiginiarpaa. Qineqqusaarutissinnut taama allaqqavoq. Tassaniuna sunarpiaq pigissi? Aap, tassa ullumikkut pisuussutit uumaatsut nunatta akisussaaffigivai. Kisianni nunarput uagut inuiaat kalaallit pigivinngilarput. Atorsinnaatitaavarput. Taava Atassutip tassa anguniarniarpaa soorunami uagut nunarput piginnittuittut akisussaaffitsiusariaqaripput. Imaappoq pisuussutit uumaatsut atorsinnaatitaallutigit ullumikkut, kisianni Danmarki suleqatigisariaqassavarput taakkua uranitaqarpata soorlu. Atorneqarsinnaallutillu tuniniarneqarsinnaassappat. Taava taanna Danmarki suleqatiginerisigut kisimi tuniniaaneq pisinnaavoq. Aamma taanna isumaqatigilluinnarparput. Naalagaaffeqatigiinnerup imarimmagu suleqatigiinnissaq. Imaassannginnami uagut nunatta pisuussutaa atorsinnaallutigit, kisianni immitsinnut illersorsinnaanngitsumik tuniniaasinnaaneq aallutilissagipput. Suleqatigiinnermi taanna pisariaqarpoq. Taavalu aqqutissatuaavoq tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna suliassaq naammassissallugu. Namminersornermut inatsit ukiut sisamat matuma siorna atsioqatigiissutigineqartoq, imaat peqataaffigaarsi angerlusilu ukiut sisamat qaangiutiinnartut allatut isummererassi? Isumminngilagut allatut naamik. Kisianni una qulakkeerniaripput ilumut uagut ulluinnarni pisuffigalugu tummagarput. Uagut nammineq pigigipput. Taanna apeqquserneqassanngimmat. Soormi aatsaat massakkut taava iliuuseqarpisi qaangiutereersi atsioqataareernikuullusi? Massakkut atsioqataasut tassa politikerit suliniuteqarnikkut ukiuni qulini sinneqartuni. Taakkulu ilaatigut uatsinni, qanoruna. Massakkut qineqqusaartut akornanniinngillat. Atassut ineriartortuaannavippoq. Taavalu suliassat pitsanngorsarsinnaasagut, takusinnaasagut, tikkuarsinnaasagut, tikkuartorlugit aaqqissorusuppagut, suliniuteerusuppagut pitsaanerusumik nunatsinnut angusaqarsinnaagutta taava suliniut aallartissavarput. Ullumiugaluarpat, aqaguugaluarpat assigiippoq. Una ersissutiginngilarsi, ukiumiit ukiumut ukiut ingerlaneranni taakku isummernerup allanngortuaannarnera angeqataasimagaluarluni. Massakkut suliniut taanna Tunumut allornerunngilaq. Kisianni namminiilivinnissamut alloriarnissamut tassa aqqutissat ilagivaat. Taava taanna soorunami alloriarnissaq qunugissanngittarput, siuumaarparput, taamaattumik aamma eqqartornissaa piaartumik pinissaa pingaartipparput. Ima aningaasaliisarnermut soorlu sanaartortoqarnerani oqimaaqatigisumik ingerlatsisoqartariaqartoq isumaqarpusi. Taanna qanoq paasisariaqarpa, Gerhard Petersen? Ja, qujanaq peqqutsinut. Tassa uani takusinnaavarput, soorlu maani Nuummi annertoorujussuarmik sanaartorneqarpoq. Ilaatigut eqqartorneqarpoq 67 procent tikillugu sinerissami, taava sinneri Nuummi. Kisiannili aningaasaliissutit, finanslov, aningaasanik ilatsit, ukiut sisamat isiginnaaraanni. Tassani takuneqarsinnaavoq aamma equngasoorujussuarmik ineriartortinniarneqartoq. Tassa uani pineqarpoq annertoorujussuarmik manna Nuuk ineriartortinneqarnera. Illoqarfeqarpoq 17-inik nunatsinni. Nunaqarfiillu 55. Tassani uagut anguniarparput naapertuilluarnerusumik agguataartoqarnissaa. Imaanngitsoq uani sananiaannarluni sanasoqassasoq. Tassami imaappoq aamma illoqarfinni avinngarusimasuni nunaqarfinnilu. Aamma atorfissaqartinneqarput najugaqarfiit, suliffeqarfiit ima nutarternissaat. Taamaattumik ima pingaarutilerujussuuvoq, pingaartumik illoqarfinni minnerusuni nunaqarfinnilu. Soorlu 3 millioninik sanaartortoqarpoq imaluunniit 5 millioninik. Tassunga nunaqarfimmi sanasunut, ruujoorerisunut, assassortunut pingaarutilerujussuuvoq taamaalilluni kivitseqataalluni. Taamaattumik uagut aamma Atassumminngaanniit sulissutiginiarparput periarfissaareersoq una fagentreprise annertunerusumik atorneqarnissaa. Tassa nunaqavissut imaluunniit nunaqqatigiit tassani suliffeqarfik najugaqartoq annertunerusumik isaatitsisinnaaqullugu, sulisunut paarineqarsinnaaqullugu, ilinniartoqarsinnaaqullugu, taavalu aamma minnerunngitsumik aningaasat annissorneqaratik tassani inuiaqatigiinni kaaviiaarsinnaaqullugu. Tassa taava imaattoq sanaartorneq nunamut tamakkerlugu siaruatsinniarparsi, qanoq siunnersuuteqassagassi taakkua, qanorpiaq siaruatsinniarpisiuk taava? Tassa siaruatsinniarparput naapertuunnerusumik tulleriiaarluarnerup iluanni. Imaanngilaq Nuuk unitsinneqassasoq. Aamma Nuuk nutserfigineqaqisoq aamma pisariaqartinneqarpoq tassani sanaartorneq ingerlaannarnissaa. Uanili uagut tungitsinninngaanniit nutserfigerujussuarnera taamaalillunilu pisariaqartitaq pilersinneqarnera annertuallaaq. Tassani unikaallatsikkusupparput siammarnerullugu illoqarfinnut nunaqarfinnullu inuutissarsiornikkut periarfissalinnut. Taamaalilluta. Nuummi najugaqarfik eqqaassagaanni inuppassuaqarpoq najugaqarfippassuillu aserfallassimasut aamma pissusissamisuuinnanngilaq taakkua amerlanerpaat aaqqinniarlugit tamaani sanaartortoqarnissaa, Steen Lynge illit akiniarpasippat? Jo, akerusoqaara. Tassa Atassut tassani immikkoorutta. Atassumminngaanniit angorusupparput una. Atorfissaqartitsisut inissialiunneqassapput. Sapinngitsut, sapinngisamik kaammattorneqassapput nammineq sanaartorlik. Tamanna pissutigalugu sinaakkuserneqassaaq inatsisinik pitsaasunik tassalu illuliornermi aningaasanik atukkat akileraarusersunnginnissaat uterfigeqqittariaqarparput. Nuuk atorfissaqartitsivoq inissianik pitsanngorsagassani aamma arlalissuarni peqarpugut. Taakku atorfissaqartitsisunut siunissami kisimi atorneqartariaqarput. Taava inuit akisussaaffimmi tigusinnaanerat taanna kaammattortariaqarparput sinaakkusiilluta pitsaasunik. Aningaasat taava taakku suminngaanniit aaneqassappat? Takuuk. Inuiaqatigiinni akikinnerussaaq uanga nammineq illu inigisassara akilerlugu sanagukku. Inuiaqatigiit uanga inissara akilissagunikku, soorunami inuiaqatigiinni tamatta akiliutsinniarutta inuiaqatigiinni tamanna akisoorujussuussaaq. Tassa Atassutip allaassutaa. Tassani aamma videomi takuneqarsinnaavoq, anguniakkatta pingaarnerpaatut ilaattut inississimagipput. Pissutigalugu inuiaqatigiit akissaqarniassappata siunissami Taava nammineq ineqarneq akisussaaffittoq tiguneqartariaqarpoq. Aamma imatut aperisoqarsinnaavoq. Qanoq ililluta namminiilivissinnaavugut nammineq inigisarpulluunniit piginngikkutsigu. Kisianni una soorlu eqqarsaatigissagaanni Nuummi inissiat illut akisuupilupilorujussuupput. Taakkua immaqa tamanit akissaqarfigineqanngillat. Kikkummi taava eqqarsaatigaassigit uani? Tassa angorusuttorujussuarput uanga tassuminngaanniit illut sanaartorneq imatut ingerlanneqalerpat unammillerneq annertoorpilluni. Taava inissiat akii appariartulissapput. Kisianni massakkut soorlu suliarinnittussarsioraangamik, suliffeqarfissuit nunatsinniit marluk pingasut kisimik suliarinnittussatut taaneqarsinnaasut neqeroorfigineqartarput, aajuna suliassatut neqeroorfigisinnaasarsi. Makkua suliffeqarfiit annikinnerusut periarfissinneqarneq ajorput. Pissutigalugu social entreprisemik taasartagaat suliffeqarfiit mikisunnguit suleqatigiikkaluarlutik garantiimik tassa aningaasanik ileqqaagassanik katersisinnaaneq ajorput suliffeqarfissuit angisuutut. Taamaattumik tassa suliffeqarfiit mikisunnguit mattunneqartarput sanaartornissami. Taassumalu kingunerisarpaat taakku suliffeqarfiit marluk pingasut angisoorsuit akit aalajangersinnaasarmatigit qanoq unammineqannginnamik qaffasitsiginissaanik. Unammineq pisinnaanngorpat taava aamma inuiaqatigiinni akikinnerulissaaq. Taava qanoq ilillutit unammillersinnaanissat? Tassa imaaliortariaqarpugut, misissortariaqarparput social entreprise ilumut taanna aqqutissaava. Imaluunniit hovedentreprisitut suliassat inissutigisariaqarpagut. Taava suliffeqarfiit mikinerusut taamaasillutik suliassanut qanoq unammilleqataallutik periarfissaq annertusarniarlugu. Akisunerungaluarpalluunniit tassa taava taanna ujarniarparsi. Naa, tassa taanna. Akikinnerunissaanut anguniarlugu taanna aqqutaasariaqartoq. Inuit imaluunniit suliffeqarfiit angisuuinnaat periarfissittaarutsigit suliffeqarfiit ikinnerutillugit akit qaffasinnerusassapput. Kisianni suliffeqarfiit amerlanerusut unammineq peqataasinnaappata akit appariartulissapput. Una aamma oqaatigilaarlara. Naluara atorneqarsinnaanersoq kisianni eqqarsaatigisinnaasariaqarparput sorsunnersuup kingulliup naanerani. Danmarkimi illunik sanaartornissaq atorfissaqartinneqaleruttormat. Tassani aalajangerneqarnikuuvoq akit qummut killilerneqartariaqartut. Ukiuni arlalinni taanna ingerlanneqarnikuuvoq unammillersinnaaneq sanngiinnerugallarmat. Taava unammillersinnaalermata akit qanoq qummut killeerutsinneqarput pissutigalugu appariartortarmata. Ingerlaqqissuugut. Pisortat nunatsinni suliffeqarfinni pisisarnissaat siunniukkusupparsi. Qanoq, Sivert K. Heilmann, akisinnaavit taanna? Qanoq, pisortat? Tassa pisortat nunatsinni suliffeqarfinni pisisarnissaat siunniukkusupparsi. Tassani una qanoq iliorniartusi? Tassami pisortat nunatsinninngaanniit atortussatsinnik pisiniarutta nunatsinni aningaasat kaaviiaarnissaat tassani illersulerissavarput. Kommunit namminersorlutik oqartussat sooq uagut maani suliffeqarfiutigut taakkua illersussanngilagut. Tassani illersornissai immaqa akisunerulaaraluarpat nunani allani pisiarisuninngaanniit nunatsinni aningaasat uninngatinnissaat kaaviiaartinnissaalu Atassutip politikkia ersarissorujussuaq taanna anguniartariaqaratsigu taamatut oqariartuuteqarpugut. Qanormi taava qulakkiissagamik taanna? Tassa kaammattuinikkut aammalu aqqutissiuussinikkut, politikkikkut tassa aqqutissiuussissaagut uagut suliffeqarfiit kissaateqartarput imaluunniit suliffeqarfiutigut aammalu kommunimiuppat ukua uagut politikkikkut piumasaqartariaqarpugut, piumasaqarsinnaasariaqarlutalu nunatsinninngaanneersuninngaanniit pisigitsi, atorluaritsi, taava ikiuutissaagut. Tapiissuteqarlusi taava tassani? Tapiissuteqartunngilakka. Ilassuteqarlanga tassunga imaattoq. Naatsunnguamik ingerlaqittariaqartoq. Ja, naatsunnguamik. Massakkut naalakkersuisooqatigiit tassa aningaasaqarniarnikkut ilaatigut kipiluttunartumik ingerlatsinerat tassani erserpoq. Pissutigalugu avataaninngaanniit akikinnerummata pisiassaqattaarnikuupput. Taava nunatsinni imatut sunniuteqarpoq. Suliffeqarfippassuit matusariaqarsimapput. Pissutigalugu akikinnernik pisiassaqattaarsimammata. Kisiat nunatsinni pisiassat 30 procentimilluunniit qaffasinnerugaluaraangat skattikkut, akileraartarnikkut taavalu nunatta kaaviiaartinneranik uteqqittarnerat nunatsinnulluunniit iluanaarutaasarnera eqqumaffigisariaqarparput, taamaattumik pisortat suliffeqarfiit aalajangertariaqalerput, pikkorinnerusariaqarput nunaqavissunik imaluunniit suliffeqarfinnik nunatsinneereertunik atuinissaminnik. Taava allarluinnarmik saattuugutta EU aamma eqqartorparseqqineqqusaarutissinnut tassa EU-mi suleqalersinnaaneq, Knud Kristiansen 2011 Folketingimi qineqqusaarami, EU-mut ilaasortalernissap iluaqutai ajoqutaalu aamma misissorneqassasoq eqqartorpaa. Nunatta EU-mut ilaasortalernissaa sulissutigissavisiuk, Gerhard Petersen? Siullermik siuliani imaattoq naatsuararsuarmik imaattoqarnermut tassa, Apeqqutiga Akilaaruk ingerlaqqittariaqaratta. Okay. EU-mi ilaasortagallaartut iluaqutissarpassuaqarsimavoq, uagut ugguasarparput sivisunerusumik ilaasortaasimannginnatta. Tassanilu maannakkut eqqartortuakkagut, soorlu umiarsualiveqarnerit, mittarfeqarnerit, tamakkua ilaatigut akisoqisut tamakkununnga EU ilaatigut iluaqutigalugu pisinnaasimassagaluaratta. Taamaattumik taanna ugguasarparput. Kisiannili aamma piffissanngorsoqarpoq ilaatigut eqqartussallugu, tassa avataaniiginnarluni pigani iluaqutaasinnaasut tassani pillugit. Soorunami uani aatsitassatigut taavalu aamma pisuussutigut uumassusillit tassani eqqarsaatigalugu aamma immaqa oqartoqarsinnaavoq aallartinngippata tamakkua taava allanik suleqatissarsiorsinnaasariaqarpugut. Ja, tassa nunarput OLT-mut ilaasortaanermini una EU-mi qanoruna nunasiaataasimasut qanoruna suleqatigiiffianni ilaasortaanermini ilaatigut soorlu aalisarnermut isumaqatigiissummik pisarpoq annertungaatsiartumik aningaasanik. Taanna akigalugu aamma EU-mut ilaasortanngorniarnissaq siunnerfigaassiuk? Tassami OLT-mi ilaagut aamma ukiut kingulleq ima nunatta siulittaasoqarfik tigummiarpaa. Immaqa aamma aperisoqarsinnaavoq pitsaanerusumik atorluarsinnaasimanngilarput, soorlu tassani aningaasaateqarfiit arlalissuit soorlu sanaartornermut, sanaartornermut assigiinngitsunut annertuunut atorluarsinnaasimanngilarput. Tassani isumaqarpugut uagut tungitsinninngaanniit misissugassaqqittoq taamannak atorluarsinnaanerani OLT-mi ilaanitsinni. Ingerlaqqippallakkutta allamut. Nunarput siunissami unammilligassarpassuaqarpoq tassa pilersuisussat ikiliartorput utoqqaat amerliartorput taanna kialluunniit qularutigisinnaanngilaa. Nunatsinnilu tassa atugarissaarnermut akiliutigisartakkat annerpaartaat soorlu Danmarkiminngaanniit bloktilskud pisartagarput, qanoruna unitsinneqarnikuuvoq qaffakkiartorunnaarluni. Milliardit ukiumut amigaatigisalertussaavugut ukiut qulit qaangiunnerat tassa agguaqatigiissillugu. Atugarissaarneq ingerlatiinnassagutsigu. Atugarissaarneq ingerlatiinnassavarput, Steen Lynge? Ja. Soorunami taanna anguniarparput tassuminngaanniit atugarissaarneq minnerpaamik ullumikkutut ittoq attatiinnassagipput. Soorunami pitsanngorsagassaqarpugut, taava aamma taakku pitsanngorsarniartariaqarpagut. Kisianni taava qanoq pitsanngorsassagatsigit, ja, aamma suli aningaasat amerlanerusut atortariaqarpagut. Taamaattumik una aamma uagut Atassumminngaanniit oqartugut. Akileraartarnermut taanna apparsaajartorneq maannakkut naalakkersuisooqatigiit ingerlataat. Takusinnaanngilarput qanoq isilluni siunissami piareersarnerunersoq. Pissutigalugu 5 procent tikillugu apparsaaniarput. Tassa imaappoq 350 million ukiumut amigaatigisalertinniarpaat. Taanna qanoq isillugu aaniarpaat, tassa illuutillit appasittumik akunnattumillu isertitallit siunissami tassa akissaaruttussaapput nammineq illuutiminik pisisinnaanissaminnik. Taanna ilumoorpoq 2016-iminngaanniit naalakkersuisooqatigiit akileraartittarniarpaat aningaasanik atukkat erniat akileraartalernerisigut tamakkiisumik. Uagut anguniarparput, sketchi unitsittariaqarparput, pissutigalugu piareersarneq aallartereertariaqaratsigu, nunarput akissaqanngiaq akilaartarneq appartissallugu. Taakkua appartitassaraluit immaqa ileqqaariniartut atorneqarsinnaapput. Taavalu suliffissuarnik pilersitsisariaqarpugut oqaatigineqareersut unnuk manna. Sukkasuumik allatut ajornaqaaq. Soorlu alkuak piareeqqapput. Taakkua nunatsinnut annertunerusumik pilliuteqanngitsumik aallartisarneqarsinnaapput. Kisianni uani massakkut maannanga iliuuseqartariaqarpoq Alcoakkut, London Miningikkut allallu utaqqeqqaartussaavugut ukiunut massakkut iliuuseqartariaqarpoq. Tassa taava ila massakkut iliuuseqassagutta akilaartarneq annikillisassanngilarput nunarput akissaqanngiaq. Kisianni naalakkersuisooqatigiit taanna tassa aqqutiginiarpaat. Ukiumut 350 millioner tikillugit. Suminngaanniimmi taakkua isertittalerniarput uffa milliardi amigaatiginiaripput. Tassa imaappoq 350 millionit qulaatigut 1 milliardi ilinniarukku tassa 1 milliard 350 million amigaatigisalertussaavagut suminngaanniimmi taakku pilersinniaraat. Uagut taakkua 350 million tigumminerinnaatigut. Tassa taava 650 million massakkuminngaanniit amigaatigilersimassavagut. Tassa imaappoq suli piffissaqarpugut suliffissuarmik pilersitsinissatsinni ukiuni qanittuni. Taavalu aamma aqqutissat ilagivaat. Aningaasat pisortat eqqartorikkagut atortagaat pitsaanerusumik tulleriiaarinikkut sipaarniarneq anguneqartariaqarpoq. Taava nunatsinni immitsinnut pilersorneq nerisassatigut naatitakkut aalisarneq, aalisakkat aalisarneqartartut taakkuinnaasariaqanngillat. Misissortariaqarparput aalisakkat sorliit nunatsinni aalisartalernerisigut avammut tuniniaasarneq qaffassarsinnaavarput. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit aamma ilaatigut siunnersuutigaat utoqqalinersissagaanni ukiut qaffattariaqartut, aningaasat tassuuna aamma sipaarneqarsinnaammata tassa 2016-imi, 2029-milu ukiut ataatsimik amerlaneritigut. Tassani 130 millioner koruunit sipaarneqarsinnaapput. Taanna ilissi Atassuminngaanniit isumaqatigaasiuk, Gerhard Petersen? Naamik, maannakkorpiaanngitsoq. Pissutigalugu utoqqartagut ukiorpassuarni sulisimapput, taavalu aamma maannakkut soorlu pineqarnerat pitsaanani. Uagut politikkeqarput sapinngisamik peqqikkunillu piumassuseqarunillu sivisuumik, sivisunerpaamik sulisinnaasasut ilanngaaffigineqaratik. Taavalu aamma aappariit, nuliariit utoqqaat tungaatigut taamannak atugassaqartitaasut taakkununnga isumaqarpugut naleqqussartariaqartut ullutsinnut. Uanilu aamma utoqqalinissamut soorlu sipaartoqarsimagaangami utoqqalinissamut eqqanaasarluni. Maannakkut naalakkersuisooqatigiit pillartarpaat taamannak sipaartoqarsimappat taava erniai imaattoq akileraarutigut tiguaalluni. Tassa imaappoq imminut akilersinnaajunnaariartorpoq nammineq sipaaruteqarsinnaanermik utoqqalinissamut. Kajuminnarunnaariartorpoq. Uagut illuanut tungaanut oqarpugut kajuminnarsartariaqarpoq amerlanerusut imaluunniit siunissami ikinnerusut inuiaqatigiit taamannak napatinniagassaat sapinngisamik appasitsugut qullugu. 130 millioner koruunit taava taakku suminngaanniit aassagamik? 130 millioner tulleriiaarilluarnikkut siuliani ilaatigut eqqartorpassuit soorlu sanaartornermut tunngatillugu. Unaluunniit soorlu pilersaarusiorluarnikkut soorlu suliarinnittorsuarsiortoqarsinnaavoq januar februarimi. Taamaalilluni upernaakkut suliassartaa aallartinneqarlutik ukiakkut ukiuunerani soorlu cementerinik tamakku pinnagit akitsorsaataasorujussuit. Tamakku isiginnaaqissaarneqarsinnaapput, taavalu aamma una atuinerup avataaninngaanniit tikiussuinerujussuaq taanna pakkersimaarniarsinnaavarput nunatta pissarititaai annertunerusumik atorlugit. Una uani akitsorsassanngilarput aalisartortagut, piniartortagut soorlu 1500 koruunimut taamani akileraaruserlugit. Taanna uagut Atassumminngaanniit peerniarparput. Taakkua soorunami piniartut aalisartut taanna arlaatigut matussereerniartussaavaat, killup tungaanut ingerlavugut akitsoriartortipparput. Uffa akikilliartortinniartussaagipput taakkua tikeraartitatsinnut unammillertuusammata. Ima nunatta karsiani, qanoruna akiliutigineqartartut pingajoqarterutaat 1,2 milliarder koruunit napparsimmaveqarfinnut atorneqartarput. Taakkulu tassami atorluarnerussappata ilaannakortumik akiliisalernissaq soorlu kingusiarnermiluunniit arlaatigut pisinnaanissaa ilissi Atassuminngaanniit suliniutigissuusiuk, Sivert K. Heilmann? Akiliisitsoqartarpoq annikitsunnguamik, kisianni toqqaannartumik akiliisitsiarnissaq uagut naaggaarparput. Piffissaanngilaq massakkut sunut tamanut peqqinnissaqarfimmut nakorsiarniaraanni akiliisitsiarnissaq. Sipaarutissanik una ujartuigaanni, pingaarnersiuissagaannilu, politikkikkut ajornanngitsuararsuusarpoq. Uku ukulu akissaqartissagutsigu ukua kinguartikkallarsinnaasariaqarpagut. Aamma pitsaasorujussuusarpoq politikkikkut sulilluni ilumut sanaartugassatut imaluunniit allanik pilersaarutit misissorluarlugit ukiup ingerlanerani piviusunngortinneqarsinnaappat, naatsorsuutigineqartarami aningaasat illikartinneqarlutik. Tassa taava imaappoq, isumaqatiginngilarsi imaluunniit ingerlaqqittariaqartoq. Aap, isumaqatiginngilarput. Okay. Taava Facebookimi saannginnitsinni una suleqatigiinnissamut tunngasoq saariarutsigu tassa misissuinerit takutippaat ilissi arlaatigut naalakkersuisunngortitsinissamut qanoruna aalajangerisooratarsinnaasusi. Uani kikkut naalakkersuisut siulittaasuutitaqarnissaannut piukkunnerusiuk, Gerhard Petersen? Ja, tassa uani pingaartipparput sapinngisamik silittumik naalakkersuisoqarnissaa. Tassa sapinngisamik amerlanerpaat tunuliaqutaallutik naalakkersuisuunissaat. Aamma uagut pingaartinnerpaanngilarput naalakkersuisooqataaniarluni naalakkersuisuuneq. Pingaartinnerpaavarput uagut ima soqutigisagut taava aamma pingaartitagut tassani naapiiarneqarsinnaanerput. Tassa taava kina piukkusinnaavisiuk tassani? Tassa kingumut qivialaarutta ukiuni taakkuni kingullerni sisamat tamaasa suleqatigisarnikuuagut teknikkikkut. Taamaattumik maannakkut oqarsinnaanngilagut uku pitsaanerupput ukulu. Kisianni soorunami suleqatigiinnerup iluani taava isumaqatigiinniarneq pilerpata tassani uagutsinnut qanillattorsinnaanerpaat imaluunniit oqaloqatigilluarsinnaanerpaat taakku soorunami tikkuassuarput. Aamma una pingaartutut taasavara qanorluunniit politikkikkut ilaatigut avissaaqatigigaluaraanni oqaloqatigisinnaaneq, paaseqatigisinnaaneq tassuuna pisariaqarmat. Imannak assortuuniaannarluni assortuunani. Facebookimi apeqquteqartut arlaqarmata taakku tikipallassuugut. Anders Benjaminsen ima aperivoq: Suliffissaaleqisut amerliartorput anisitaasussarpassuit ernumanartut. Tassa immaqa iniminngaanniit una pigunarpaa. Sooruna nunarput massakkut taama inissisimasoq, Steen Lynge? Soorunami akissut ataasiinnaanngilaq. Akissutissarpassuupput. Kisianni tikkuakkatut uagut pingaarnerpaatut taakkartorparput tassa sanaartorneq oqimaaqatigiinnerusoq. Taava soorunami aallaavigalugu pisariaqartitsiffiit suliffissaqartitsiniarlu pilersaarusiorneqartariaqarpoq. GA qanittumi aamma taamatut oqariartuuteqarpoq. Pisortat sanaartoraangamik ilumut pilersaarusiukkamik pisinnaasartuuppata suliffissaaleqisut ikinnerussagaluarput aamma inuiaqatigiinnut sanaartorneq akikinnerpaassagaluarpoq. Tassa taanna uagut politikkeraarput. Taava una Jonathan Rasmussen ima aperivoq: Aalisarsinnaanermut licensi eqqaaneqaraangat tunngaviginiarneqartarpoq Avannaa. Kujataa eqqarsaatigalugu Nuummiit kujammut nuna pisua tikillugu aalisarnermut licensilersuigaanni tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk, Sivert K. Heilmann? Taanna tassa nalunngilaatsimik oqaatigiuarparput 1500 kronimik akiliisitsiarneq, umiatsiaaqqanut ataasiakalaartumik 1500 kroner. Taavalu angallataat tillit aalisakkanut assigiinngitsunut tamanut 1500 kronertitisarneq peerluinnarneqartariaqarpoq. Apeqquteqartut ersaralluinnartumik taasaani aalisarnikkut tunitsiveqarniarnikkullu ajornartorsiortitsisoqartorujussuaq, ilaatigullu aalisakkat tammakartarnerisigut allatigullu silamillu akornuteqartumik pisaqaqqarluinnartartut sooq taama allaffissornissamik siunertaqaannarluni 1500 kronertitsisussappat. Taanna Piaarnerpaamik peerneqarnissaa Atassummi iserutta sulissutigisassatsinnik pingaarnerpaat ilagivaat. Tassa una apeqqutigissaa Kujataata eqqarsaatigalugu Nuummiit kujammut nunap isua tikillugu aalisarnermut licensilersuigaanni taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Licensilersuisarneq, raajat eqqarsaatiginerullugit, atuuttareernikuuvoq kisianni suna tamarmi licensimik aamma ilaqquliunneqarsinnaanngillat, aalisarpassuit takkukkiartuaarput, qanga KGH-qeerlami uagut 60-ikkunni angumerugut aalisarparpassuit ulloq unnuarlu ukioq naallugu suliffinnik ataavartunik ingerlatitsiffiusoq. Taamaattumik massakkut licenseqarnerina piinnarlugu aalisartut suna tamaat aqussagutsigit ingasagaarput, taannalu allanngortikkusupparput. Taava apeqqut tullermut ingerlaqqikkutta, Abel Schmidt, Atassutip qanoq isumaqarfigivaa gummikædet aqqusinermi aserorsaataanerpaat ilaat, akitsuuserusuppisigit, Gerhard Petersen? Ja, apeqqummi qujanaq, tassa uani inuutissarsiuteqartut taamannak atortorisaat tunuarsimaarfigaarput taamannak akitsuusernissaat, tassami suna tamaat akitsuusiinnarlugu ima atortariaqanngilaq. Kisianni taamannak aperisoq ilumoorneqarsinnaavara, taamannak aserorsaataat oqimaanerpaajutillu. Taamaattumik isumaqarpunga eqqartugassaqqissut ilagigaat, taanna tunuarsimaarfiginngilarput. Taava aamma apeqquteqarpoq allamik. Qinersisoqartillugu ilagiit sinniissaannik aatsaat isertinneqartarput. Ajortuliorsimanngikkaangata kisianni sooq ukiumut qinikkatut 690 koruuniinnarmik akissarsinneqartarpat, allatut qinikkatut Atassutip iluarsivigerusuppaa? Upperisarsiorneq uterfigeqqipparput, Steen Lynge. Tassa palasinngornianngikkaluarpunga. Kisianni aatsaannguaq soorlu eqqartugarput apeqqut siullerpaaq assersuutigissagaanni. Taanna suliassaq Atassutip massakkut anguniakkat tigumminngilaa. Kisiannili ammaffigivarput suliassap qulaajarnissaa. Tassa imaappoq soorlu ilagiinni tamanna taanna nalilersortariaqarpaat. Taava oqariartuuteqartariaqarpoq ataatsimut sunaana kissaatigigipput. Ilumut taamaattariaqarpat pissutsit massakkut atuuttut imaluunniit aamma allanngortinnissaannut kissaateqarpat. Taava tassa naalakkersuinermi suliaqartut taanna tusaatissatut tusaallugu suliassat tigusariaqarpaat. Ukumi soorlu ilagiit sinniissaanni, tassami akissarsiaqarpiaratik sulisarnerat suliaannut naapertuussorasiuk ilissi? Tassa sunaluunniit taamatut akissarsiaqarnani suliaqarneq uagut Atassuminngaanniit qujaruttartorujussuuarput, soorlu peqatigiiffilerinerit, kattuffilerinerit, taavalu aamma timersornikkut sungiusaasartut, tamakkua inuiaqatigiinni tunniussisorujussuupput, taavalu nammineq soqutigisaq naapertorlugu tunniussinermik aallaaveqarlutik. Allatut ajornartumik tamakku aamma suliniaqatigiit inissisimanerat aamma ilageeqarnermut aamma atuuttariaqarpoq, pissutigalugu upperisarsiorneq inummiikkami ataatsimi allamiinnani. Inuup ataatsip nammineq akisussaaffigivaa, taamaattumik suliniuteqarniaruni aamma taakkua allatulli peqatigiiffilerisutut inissisimasariaqarput. Unami soorlu aallaqqaataani eqqartugarput uterfigilaarutigu Den Apostolske Trosbekendelse. Aamma taakku taamaassannginnami? Taamaapput. Kisianni assigiinngeqqissaarpara oqariartuutaa. Uagut suliassat imatut massakkut anguniagassat Atassuminngaanniit tigunngilarput. Qineqqusaartut Atassumminngaanneersut ilaasa kissaatitit anninnikuuaat qineqqusaarutigalugu. Tassa kiffaanngissuseqarfigivaa Atassummi taassuma qineqqusaartup, kisianni Atassutip anguniakkatut kattuffittut tikkuarnikuunngilaa, uani qinigaaffimmi Apostolimi upperisaqartut ingerlatsisut anguniassavagut kissaataat piviusunngortissallugu. Taamatut oqanngilagut, kisianni ammaffigivagut kikkuugaluarpataluunniit, kikkorsuugaluarpataluunniit, imaluunniit kinannguugaluarpat saaffiginnippata atorfissaqartinneqarpoq inuiaqatigiinni imatut aaqqiisariaqalerpugut, taava soorunami Atassut ammajuaannarpoq. Ingerlaqqipallassaaq tulliani. Assi Nielsen, Paamiut illoqarfittut qanoq siuarsarneqassava, ukiaru imarsiornermut ilinniarfik matuppat, Atassut qanoq siunnersuutissaqarpasivat, K. Heilmann? Atassut kissaatigiuarnikuugaluarpaa imarsiornermi Paamiuni ilinniarfiup Paamiuniinnarnissaa. Tassa taanna pisussaajunnaarpoq, kisianni taanna qanoq siuarsarneqassava? Illoqarfik unittuussanngippat ilinniarfinnik pilersitsineq Atassutip oqaloqataaffigerusussaqaa. Tassa misilittagaqarfigaarput ilinniarfiit aamma kattussuunneqarnerat illoqarfinnut allanut nuussorneqaannartarlutik. Taanna ingerlaannassanngippat arlaatigut ilinniarfiusimasunngortussap taassuma atorneqarsinnaaneranut eqqarsarnermik Atassut peqataarusuppoq. Paamiut allatuulli illoqarfittut ineriartortariaqarpoq, aamma inuutissarsiornikkut ilinniarfikkullu siuarsarneqartariaqarami. Uani pilersaarutit nalunngisakka malillugit peqalertussaavoq qanoq immikkut pisariaqartitsisunut. Taassuma saniatigut taava sunaasinnaava? Tassa aalisartoqarfissuuvoq aamma, tusarparput Naalakkersuisunut ilaasortagaallartup allanut immikkut ittumik pilersaaruteqarfigigaa, kisianni soorunami Inatsisartuni aamma uagut oqaloqataarusuppugut aammalu Paamiormiut siunnersuutissaqanngitsoornavianngillat, nammineq kissaatiginerusaminik qularnanngitsumik Inatsisartuni ilaasortanngortussanut apuussaqassapput. Aamma taanna aqqut atorusunnerusarparput qulaaninngaanniit uagut oqareerata una pilersissavarput. Kisianni suleqataassaagut. Suleqataaniarpassi aap taama akivut. Taava Lea Nielsen Olsvig. Ukiuni kingullerni Naalakkersuisut akileraarutinik isertitaqarnerunissaq aallaavigalugu aappariit siornatigut ataatsimut nalunaarusiortarnerat atorunnaarsillugu assigiinngitsunik inuussutissarsiutillu immikkoortinnerisigut annertuumik akileraarutinik isaatitsiffigivaat, ima paasillugu nuliaasut atorfeqarpat uiusorlu aalisarnermut inuussutissarsiuteqarluni. Taava nuliaasup ukiumut isertitaasa affangajaat nunatta akileraarutitigut iluanaarutigisarpai. Taamatut aaqqissuussineq qanoq isumaqarfigisiuk, Gerhard Petersen? Ja, tassa taanna uagut isumaqataaffiginngilarput, tassani 1 procentimik appaasimanermut taanna 72 millioninik naleqarsimasoq taanna ujarlerniarsimapput qanoq aningaasalersornissaat. Ilaatigut biiliutillit malugilluarpaat. Aammalu taanna taasat tassani aningaasanik aallerfigineqarput. Taavalu aamma minnerunngitsumik imaat soraarnerussutisiaqarnissamut toqqorterisut erniaasigut tassani ilanngartereerfigineqarlutik. Taavalu aamma uani illuutillit tassani maannakkut 10 procentia aallartereerlugu. Qanormi isumaqarfigisiuk taanna? Isumaqatiginngilluinnarparput taanna, tassa uani Kaasarfimminngaanniit nuusinerinnaammat uungalu nuullugu. Isumaqarpugut tamanna isumaqataaffiginngilarput. Taava naggataatigut naatsuararsuarmik akissuarsi taanna naammasseriaqalerta. Laura Immanuelsen Christiansen, nunaqarfiit isorliunerusut piorsarneqarnermikkut katataaqqasoq Atassutip qanormita sunniuteqarfiginiarpai? Assersuutiginnera fabrikkeqarpugut Seafoodip matunikuusaa naak siornatigut nipisaat suani qaleralinni saarullinnillu tunitsiviusaraluartoq maannakkut nunaqarfitsinni puisip amia annertunerpaamik inuussutigineqarpoq. Atassummi ilissi nunaqarfinni fabrikkit matoqqallutik aserfallakkiartuinnartut qanoq isumaqarfigaasigit? Arlaata naatsunnguamik akissuarsi. Aap, naatsunnguamik tunitsivissat aalisakkanuuppat puisinullu aalisartut piniartullu Atassutip anersaaqarfigalugit politikkeqarfigaa, taamaattumik periarfissat pitsaanerpaat ilaquttaminut pilersuinissaminnut aqqutissiuunnissaat taanna pingaartingaarlugu tapersersussavagut nunaqarfinni illoqarfinnullu mikinerusuni, tassa avinngarusimasoq uani eqqartorneq. Qanoq, naatsuararsuarmik? Tassa naatsuararsuarmik oqaatigisara politikkikkut periarfissiuuttariaqarpagut, tapersersortariaqarpagut tunitsiveqarnissaat, aalisakkanuuppat imaluunniit puisit amii eqqarsaatigalugu aamma. Siuart K. Heilmann, Gerhard Petersen, Steen Lyngelu oqallinnersi nangissinnaagunaraluarpara kisianni piffissaqanngilagut. Ilissilu isiginnaartut, qujanaq isiginnaarsinnaagassi. Erniinnannguaq tassa akunnerup affaa tulliuttoq 361666-imut ukununnga apeqquteqarsinnaavusi sianerlusi. Erniinnaq qallunaatut aallakaatitsineq nanginneqassaaq. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisi.